Pamiarsa, sasampun penutupan makudang-kudang genah pariwisata ring Kuta, kajantenang taler ngicénin pawasana kaon majeng omset usaha money changer sané sayan nedunang. Manut silih tunggil krama sané ngadol pakét wisata ring Jalan Kuta Square, John Pareira maosang, sadurung penutupan genah wisata puniki kamargiang, pasawitranipun sané madué toko money changer ring ajeng tokoipun sida ngamolihang bati 70 ngantos 80 yuta rupiah arahina. Sadurung penutupan genah wisata, mata uang sakadi dolar Australia, dolar Amerika, ringgit Malaysia, miwah dolar Singapura akéh pisan karuruh olih para wisatawan ring money changer. Nanging sasampun genah wisata ring Bali katutup, pamekas ring wewidangan Kuta, omsetnyané tedun ngantos 90%. Pikobet inucap ngawinang nem genah usaha money changer ring Jalan Kuta Square matutup ngantos galah sané durung kapastikayang. Berharap pemerintah, terutama untuk mereka yang mempunyai kredit di bank, ya, formal ya, bukan, itu pemerintah harus ada kebijakan untuk itu, terutama untuk dibayar bunga, apa gitu. Dan pemerintah juga harus sigap melihat, ya, misalnya kayak di Bali sini, kayak saya dengar bahwa di daerah Waturenggong sana itu kan ditutup semua. Itu pemerintah juga harus perhatikan orang-orang yang di sana gitu. Ya. Udah itu, Pak, dijanjikannya kapan lagi akan normal, Pak, katanya, Pak? Wah, itu susah, Pak. So, berita tiap hari itu berubah terus. Ya, rencananya kan sebenarnya Australia itu katanya buka penerbangan ke sini lagi kemarin. Tapi di sini pemerintah daerah kan tutup. Nah, itu akhirnya itu berita jadi apa benar atau tidak, saya nggak tahu. Mangda kauningin, indik pangarga séwa genah money changer ring Jalan Kuta Square kajantenang mael pesan, ngantos 84 yuta rupiah awarsa. Punika ngawinang nyabran sasih, para pangusaha naur séwa ngantos 7 yuta rupiah. Pikobet inucap ngawinang John Pareira, taler para pangusaha money changer sané tiosan osah. Punapi nagingin tagihan séwa, ritatkala pariwisata Bali kantun ngreret sakadi mangkin. Gung Krisna.